Poliisi ishatu, eyaawe, eya SFC Commander na n'eya CDF. Mbwenu nayo nibapuraninga ngu baziheereze enguzi. Mbwenu Purezidenti Museveni tuyambe omuri ekyo. Twine obuzibu bw'okugira bwa socialism bw'enanka bw'amahanga kandi otakukyenda. Twena turi eihanga rimwe ahabw'enki nibatushoroora bagumize ngu tibakwenda bihima omu kicweka omu kandi twazaariirwemu? Nibagyenda n'embundu, busha hoona nibatuhiga n'embundu nitumujumbura buri izooba omu bishaka. Mbwenu nitushaba obukuumi, otuheereze embundu erikubaasa kuturinda, tubaase kwombeka, tubaase kutebeekana ahabw'okuba nituraara tutagwejegyeire kuruga nitutandika omurimo ogu. Twahitsya emyaka munaana nitubonabona. Ebicoori. Abagiire omu biju abagiire omu buju purezidenti yabura otuyambe abantu batwita abagaiga batwita batwita abaserukare babatahizemu embundu ziri omu nsi omu nyabura nibagyenda n'emihoro nibatugyendaho nyabura nyabura murutazaara taata tutambire tutambire turi abanaku nyabura ab'ente ibiri abari aho turi aho tushobereirweho. Bariyo nibatwita nibatucwekyereza. Mukama eihanga, twakweshengyereza. Abeebembezi baawe manya nibo barikwita ensi egi. Ababakukurata abo nibo mpinga. Nitukweshengyereza turorere oburyo obu turateereremu hariya ahari Kaarisiina ahu turateerere akaruuru. Turi abantu haihi magana angahi nibatwima ngu tutateera akaruuru ahabw'enki? Obwo oburuuru tiburikutugasira. Iwe tiburikukugasira. Twakweshengyereza otuheereze oburinzi, teera akaruuru kaawe, twenda kuteera akaruuru kaawe. Mukama agume naiwe, akukuumire ebiro byona. Ku waatushangire aha kishaayi, waatushaba abantu abeebembezi baitu abantu ikumi ngu bakushangye Rwakitura, ku baizire baabakumiirira. Egyo yonka n'abantu bakutuheekyera. Mbwenu Purezidenti Museveni tuyambe omu kintu ekyo. Batuzibiire kuteera oburuuru, bakanga kuturijestaringa ngu itwe turi aba Nup kandi tutari ba Nup turi abantu baawe. Mbwenu nitukusiima Purezidenti n'eshaaha y'oburuuru. Nitwenda ngu tubukuteerere. Nitushaba ngu tuteere oburuuru omu bicweka byaitu bi twazaariirwemu, turekye kuza kuteerera ahandi ehi twabaire tushengire. Mbwenu Purezidenti Museveni nitukushaba eihe ryawe, titukyenda nangwa n'abapooriisi aba aha ahabw'okuba nituruga aha abazigu baitu tukibakwata twabata aha bwapooriisi obukye bagaruka babarekura. Mbwenu Purezidenti Museveni nitushaba SFC. Amahe gaawe gabe nigo gaija gakaturinda, ahabw'okuba nooba ogaduumiire gari agaawe. Pooriisi yoona egyo n'enguzi. Bari omu kikwe ky'okurundaana sente ngu na ofiisi ei tubaire tutsigaize eya CDF nayo bagigure nk'ezindi oku baaziguzire. Era tukagaruka omu mwanya ogu. Abaingi bakatutiina obunaku obu obu waatwebembeza okatuheereza engyenda ekatugarura aha, kwonka hati baimukire. Tibarekire. Kaihura naagira ngu aine 200,000,000 nayenda kuzi nayenda kuzitutamu zikatucwekyereza. Mbwenu nitukweshengyereza Mukama eihanga. Aine Asafu, baine abagaiga babaine. Ninkusiima omwebembezi waitu w'eihanga kandi Purezidenti Museveni. Yebare yebare munonga. Eshi okatukunda, okatukunda obu waatufeera omu kutandika n'aga magingo taaho okitufeereire. Mbwenu nitukusiima akutugaruraho amataka gaitu, kwonka mbwenu hariho abazigu abataaha bakwesherekiremu, abo abarwanisa empiiha abakutubonabonesa, abarikwita omuntu w'ahansi, abarikwita omunaku, kandi omunaku n'omuntu nk'abandi. Nitukusiima omwebembezi w'eihanga, aha okaija kufeera abantu boona, kwonka kandi abo ab'empiiha abakutwita abakutucwekyereza. Abarimu Asafu, abaine Kaihura, abo abaine Interahamwe, abazitaarwire bakaziiha oku bakaziiha oku bakazireeta bakazitaaha. Baine emihoro bari omu barambiire, nibaborooga nibenda kutuheza, nituraara nitureeba. Mbwenu otukwatireho Mukama eihanga, n'obundi niiwe waatukwatiireho obu waatwiha aha kishaaya hariya. Omu mbaju tibarikwenda kurugayo, kwonka nibatwitira ahansi, nibaita omunaku, nibamucwekyereza. Kwonka omunaku nawe n'omuntu nk'abandi. Itwe turi Abanyayuganda, tuzaariirwe aha Igomba, kandi niho tuzaariirwe, niho tukuriire. Baatatenkuriitwe niho baaziikirwe. Abandi boona nibakongooka nibaruga okuzimu, nibabaiha okwo okuzimu babareeta aha, baija kwita kutucwekyereza. Nitukusiima mwebembezi w'eihanga ahabw'okuba niiwe owaatugariire aha. Mbwenu waatugariireho, twihireho ebicoori n'emiti. Obiiheho oteereze abantu abu waataire bakabatamika. Nakushaba abazaire oti, Nitusiima Purezidenti Museveni ahabw'okutwiha aha kishaayi. Nitukusiima buri kimwe kyona otugariire ahi baabaire batubingire. Itwe nk'eminyeeto nari nk'abaana bato tukabingwa. Tukabingwa twaruga ahi baatataitwe ahi baatuzaariire, baatatenkuriitwe ahi baaziikirwe. Amashomero gonka amashomero agu waayombekire tihakirimu orikushomeramu ahabw'okugira ngu abazigu bakatubinga. Mbwenu Purezidenti nitukusiima ahabw'okutugaruraho. Amakanisa gonka ag'eihanga tigakiine bantu boona abakushabiramu. Nitukusiima Purezidenti Museveni. Mbwenu eki tukushaba n'ekintu kimwe, otugariireyo amataka gaitu, kwonka abantu bu waatuhaire ngu batuteerere amataka tibakakozire ki? Tibakakitaire mu nkora. Purezidenti Museveni ekindi eki tukukushaba n'oburinzi. Abantu abaatubingiremu na hati bakiteekyeize. Baine abantu baawe abari omuri gavumenti abatwesherekiremu nka Lefutinanti Geno Kodinga, Deputy CDF, ogwo wenka abazigu abaatubingire niwe akubacureeza akabagira ati muhuname eshaaha yoona. Nikwo oraba nobireeba, tuyambe otuheereze obukuumi, otuhe embundu, otuheereze abakubaasa kuturinda n'okutuha gye amataka gaitu omu bwinganisa, otuhe abaseveya bakutukorera batutebeekanisize gye. Naitwe tuhwerwe tubaase kukora ebi turikubaasa kukora nk'abandi Abanya-Uganda, tuhingye, turiise, tukore buri kimwe kyona. Tutsimbe emiti ei barikugamba ngu nibo baagitsimbire. N'ahabw'ekyo itwe nitubaasa kukora, nitubaasa kutsimba omwani, nitubaasa kukorera omu nsi yaitu. Kwonka hati abarikuturemesa n'abo. Emyaka munaana tutaine eki turikukora. Mbwenu tugarukiremu, yebare, yebare, yebare okutuhwera n'okutusyamura obu waatwiha omuri Kampala okatugarura aha. Yebare munonga. Ki mbaine ninza kwita ekintu ekyo. Mbwenu Purezidenti Museveni twine abazigu omunda omuriitwe abu tukutaaha nabo kwonka tutakubamanya. Mbwenu Purezidenti Museveni nk'abantu nk'abo baine guruupu yaabo. Harimu Kaihura, Keitare, Besigye, Asafu, Guresi. Abazaire niinye Christine Bagwire. Purezidenti Museveni mukama waitu ow'eihanga ou Ruhanga yaatuhaire akakutoorana ngu oije otuhwere. Ahakuba itwe nitumanya itwe tukuba turi kunuya tumanya ngu iwe buzimazima akakutoorana ngu otuhwere Ruhanga niwe yaakututooraniire oku waacureereza eihanga ryawe. Mbwenu ku twagiire aha kishaayi waatucureeza, waatugira oti mugarukyeyo. Oti mugyende mutebeekane, oti mugarukye aha mataka gaanyu. Aha hari Ishoohe na Karusiina, mbwenu twine obuzibu. Turi kubi munonga. Mbwenu nitukushaba nitukweshengyereza Purezidenti w'eihanga eri ngu otugarure aha, otucwere obwengye bwona otuheereze security y'amaani, otutemu omukono gwawe gw'amaani gw'okubaasa kutuhwera gukatugarura omu mwanya ogu tataitwe twakweshengyereza. Mbwenu nitukweshengyereza Mukama waitu. Iwe Mukama w'eihanga, nimmanya ngu iwe ku orikugamba nikikorwa, kwonka ninshoberwa ahabw'enki nookigamba nikibura kukorwa. Obwakora n'okagamba kyakora, kwonka ahabw'eki nookigamba eki nikibura kukora. Mbwenu eki nitureebire ngu eki n'ekibira eki barikubyara kirimu baafoba, bariyo nibatuheekyera, nibaheekyera eihanga ryawe. Mbwenu nitukweshengyereza, eihanga eri ryona kuriihamu abantu bakarigumamu bakabyara ekibira, bariyo nibakuheekyera, abo n'abaheekyera. Mbwenu nitukweshengyereza otuihemu abiheekyera, otutemu oturinde naitwe nitukurinda. Abanyakutukushutama omu, naitwe nituba nitukurinda. Titukwikiriza abaheekyera kutushutamamu. Ku tuheekyera abaheekyera tubone ah'okweshereka, nikyo bakutubingiramu. Mbwenu twakweshengyereza Mukama w'eihanga, abaheekyera abu baihire kuriya abaarugire Congo, abaarugire Rwanda, abaaheekyera Rwanda, hati babatsindikire omu nabo bariyo n'abaheekyera. Mbwenu twakweshengyereza Mukama w'eihanga, ohurire eiraka ryaitu, okwatanise naitwe, tukwatanise naiwe Ruhanga iwe ou Ruhanga yaatutooraniire, okaija kutufeera. Mbwenu na hati eizooba eryo tufeere, ogarukye otufeere obundi nk'oku otaaha nootufeera. Twakweshengyereza Mukama w'eihanga, oije otuhwere, otugarure aha mataka gaitu, otuheereze obusingye. Tutuure hati twesiime, tukurinde naiwe oturinde Mukama w'eihanga. Twashaba nitumanya ngu nooza kubitukorera kandi nk'oku ogaba otukorera ahabw'oburungi bwa Yesu Kristo Mukama waitu. Amaziina, Alice Kapaapa, nanye ndi owa Karisimbi. Na ninkushaba Yoweri Museveni otuyambe. Tubonaboine munonga ku watwihire aha kishaayi nituteerwa enjura watugarura aha mataka gaitu. Kwonka na hati titwine eki tuhwereirwe. Obupapura bwaitu nibajuguta amashuta, peteroli baguzire peteroli nibagijuguta hati obuju tubuhungiremu nituraara aha aheeru tuhembire omuriro. Twagizire emyaka mikuru titwakibaasa. Mbwenu tuyambe Mukama waitu, niiwe muzaire waitu hati amagingo aga agu twine. Naiwe abaana baitu ku barikuza kutushakira ebyokurya, beemerera okwo bagura amashuta babajugutira obucupa bwa ecupa za Rwenzori ziijwire amashuta baza kuhiira ahari piki. Tuyambe Mukama wangye, tuyambe omuzaire waitu, tugarureho amataka gaitu, tugirire embabazi mazima tukuzire titwakibaasa kuteerwa enjura n'embeho. Abamwe turwaire titwakiine maani. Mbwenu tuhuumurize Taata, oku waatwihire aha kishaayi. Tugarure amataka gaitu, otureetere abasevi abatusharire emyanya yaitu, twombekye tugire obusingye. Haza tukuheereze akaruuru tushemereirwe twine omutima gumwe. N'abeereere baitu bari okwo nibabonabona, tibaine hi bari. Abaitu abandi tukabashembeeza omu maka g'abandi. Mbwenu nk'okukwata omwana waawe okamushembeeza noogira ngu nikisha ki? Mbwenu otugirire embabazi, okatufeera nka. Mbwenu na hati ogarukye otukorere eky'okutangaaza. Otugarure amaju gaitu otwombekyere, otuyambe taata. Turi kubi, nitushaasha, nitubonabona. Omwe abeebembezi baitu nibabonabona, nibaraara nibeeshereka nibenda kubaita. Enteerahamwe ziri omu binyaatsi ku orikuza kurubata aha omureebe okiza kugira oti orabyami omu binyaatsi. Nibenda kutwotsya. Mbwenu otuyambe baine emihoro baine obushaari. Otuyambe. Nibyo ebyo. Webale okutugya mu kisaawe. Ate taata tukyayongera kukusaba taata twayongera kukusaba turi wano tubonabona turi wano mu butundubaare tusura bubi n'okurwara turwadde taata tubadde tukusaba otumanye itwe abantu bo. Hati tunateerera ba tibaine h'okushomera, titwine h'okwija kukuteerera akaruuru. Purezidenti twakweshengyereza turondere ah'okwija kukuteerera akaruuru mukama waitu. Tutaahe ahagati y'emiti, tutaahe ahagati y'ebicoori, titwine n'ah'okuriisiza ente zaitu n'ente emwe ei twine. Titwine h'okukiikama, titwine h'okutoora. Emba nibatuhayira kutwita, mbwenu baakibuuka na Asafu n'abandi ba Kaihura n'abandi, tubagire tuta Mukama eihanga? Totuheereza abakuumi b'okutukuuma, totuha abakuumi tukareka kufa itwe abantu baawe. Twakweshengyereza totusharira amataka Mukama w'eihanga, totuheereza abaseveya bakatuha amataka gaitu agu waatuhaire, totuhikiiririza Mukama Ruhanga. Turi aha nitukweshengyereza taata purezidenti nk'oku Ruhanga yaakuhaire okukunda abantu n'okufa aha bakaikuru n'abagurusi, tuhurire hurira amaraka gaitu. Turi aha nituborooga, turi aha tushobeirwe purezidenti w'eihanga. Manya naitwe nitukukunda, nitukukunda purezidenti. Mbwenu turyateerera hi akaruuru? Turyakateerera aha mutwe gw'emiti nitwirukanga nituhunga nitufa. Tuheereze abakuumi batukuume turekye kufa purezidenti, turekye abantu baawe barekye kufa abu Ruhanga yaakukwatsize. Twakweshengyereza purezidenti. Naanye ndi owa Karisimbi, naanye ninkushaba Yoweri Museveni otuyambe. Tubonaboine munonga ku waatwihire aha kishaayi nituteerwa enjura waatugarura aha mataka gaitu kwonka na hati titwine eki tuhwereirwe. Obupapura bwaitu nibajuguta amashuta, peteroli baguzire peteroli nibagijuguta hati obuju tubuhungiremu nituraara aha aheeru tuhembire omuriro. Twagizire emyaka mikuru titwakibaasa, mbwenu tuyambe Mukama waitu, niiwe muzaire waitu hati amagingo aga agu twine. Naiwe abaana baitu ku barikuza kutushakira ebyokurya beemerera okwo bagura amashuta babajugutira obucupa bwa ecupa za Rwenzori ziijwire amashuta baza kuhiira ahari piki. Tuyambe Mukama wangye, tuyambe omuzaire waitu, tugarureho amataka gaitu, tugirire embabazi mazima tukuzire titwakibaasa kuteerwa enjura n'embeho. Abamwe turwaire titwakiine maani. Mbwenu tuhuumurize taata, oku waatwihire aha kishaayi tugarureho amataka gaitu. Otureetere abaseveya batusharire emyanya yaitu twombekye tugire obusingye. Haza tukuheereze akaruuru tushemereirwe twine omutima gumwe. N'abeereere baitu bari okwo nibabonabona tibaine ahu bari. Abaitu abandi tukabashembeza omu maka g'abandi. Mbwenu nk'okukwata omwana waawe okamushembeza noogira ngu nikishusha ki? Mbwenu otugirire embabazi okatufeera nka Yesu. Mbwenu na hati ogarukye otukorere eky'okutangaaza otugarure aha maju gaitu otwombekyere otuyambe taata. Turi kubi nitushaasha nitubonabona. Omwe abeebembezi baitu nibabonabona nibaraara nibeshereka nibenda kubaita. Enteerahamwe ziri omu binyaatsi ku orikuza kurubata aho omureebe okiza kugira oti orabyami omu binyaatsi nibenda kutwotsya. Mbwenu otuyambe baine emihoro baine obushaari otuyambe nibyo ebyo. Bakiri kushoma titwine butooro kandi okatuheereza eitaka, eitaka eri watuhaire abu warikwatsize kurituheereza tibakarituhaga, abanyamuhanga bataahamu abo abaagihingire abaagihambire tinkumanya yaaba niiwe waabihaire tinkukimanya, mbwenu titwine butooro ahu turikuza batuteera, ahu turikuza batubinga, abaana baitu tibakiine butooro, tibakiine mashomero, amakanisa tigakiriho, eihanga riri aho tinyine eki ndaakore, ensi egi ndi omunya-Uganda, turi abanya-Uganda nk'oku turi aha, ku turikutandika nitugamba batuboiherera, ebicoori bitutungamiire, emiti etutungamiire, titwakiine butooro. Amagara gaitu gari aha bunkenke, abanyamuhanga b'Abanyarwanda b'Abakongo bariyo nibatuteera bakwaitse emihoro bagityarize. Eizooba ri waagamba ri waatwiha aha kishaayi, ku twagiire kuhika aha kishaayi twashanga kijwire, twashanga amahe nigakambura obuju bwaitu, pooriisi neekambura obuju bwaitu, abamwe bakabateera baamuga, abamwe bakabateera bari aha bitanda, titwine ky'okukora. Tuburaburiirwe, tuburaburiirwe Mukama waitu tuburaburiirwe. Eri ihanga n'eryawe, okarihamba ngu turituuremu, turihiirirwemu, turitungiremu, mbwenu hati tutoorei. Naitwe empungi hati tucwekye Abakongo, Abakongo bacwekye ab'eihanga eri. Mukama akuheereze omugisha ahabw'okuba wampurira. 15 abaronzi b'akaruuru kaawe. Kwonka ahabw'eshaaha egi turi omu bantu nka rushanju, kwonka ahabw'eshaaha egi abantu aba abagaiga Ba Asafu bakatuzibira kuturonda akaruuru ahabw'okugira ngu nibareeta abantu baabo abaine akakwate n'aba NFA. Abo mbabo abantu nibo barikwija bakaguza reeba na hati babyaire ebicoori bariyo nibakoreramu ebyabo. Hati itwe n'obu twakuba nitwenda akaruuru akaruuru kaawe titwine eki turakateerere nka buriijo. Hati itwe tukaakora ki? Ow'ekitiinisa Purezidenti omuzaire waitu nitukushaba otuheereze obuyambi. Otugarurireho tuteere oburuuru bwawe nabwo bwonka nibuturuma ahabw'okuba tukabuteera tubura tushazire, kwonka obunaku obu bari abatwebembeire ab'amaani maingi abarikutukiza pawa omu sente, abo nibo barikutuzibiira eky'okukora. Abarimu ba Kibuuka, abarimu ba Kaihura, abarimu ba Asafu baine esente zaabo, n'abandi abu barikuguza aba NFA abarikukoregana n'akakiiko ka NFA abu barikukoregana nabo. Hati nibo barikugira nibo baagurize nibo barikwita akaruuru kaawe. Itwe nk'abantu b'eigomba bakatuzibira kugamba, baatuzibira kuteera akaruuru, Nabanja ku yaizire ku yaakambura obuju bwaitu, yaagira ngu we nikigwa reero, yaagira ngu ni magyegere, yaagira ngu tihaine ekirikumuzibira ngu yaagamba ngu tihaine n'orikubaasa kugamba. Kwonka ogu ku twagiire kushanga twashanga aine akakwate na Kibuuka. Mbwenu Purezidenti turiyo nitukushaba ngu otuyambe itwe nk'abantu baawe, nk'abantu ba Karusiina abaine guruupu mpango abantu rukaaga n'abandi nka LC. Kwonka etakubaasa kwikirizibwa kuteera ahabw'okuba abantu abo nibatubinga. Taata nitukweshengyereza ngu otukorere obuyambi otugarure ngu nibabaiha bo bariyo nibatsimba emiti yaabo nibakoreramu projects zaabo. Bariyo nibabaiha bariyo nibagira ngu nibakoreramu kwonka itwe bakatubinga nibakoreramu ebyabo. Na hati nibi noobireeba baine abantu b'abagaiga hati itwe abantu b'enyima tikakozire ki purezidenti. Titwine ky'okukora tukushaba ngu otuyambe yaaba ari purezidenti yaaba ari kuruga omu mwaka. Yaaba nituza kukwongyera akaruuru, itwe n'obu turaabe turi omu ishwa, nituza kwija nitukuteerere akaruuru. Kwonka tukamanya ahu kukateerera, waaba noobaasa oturondere ahu turaateerere, itwe twije tuteere akaruuru kaawe itwe nk'abantu b'eigomba. Eigomba n'empagizi yaawe okuruga obu waatandika n'okuhitsya na hati. Kwonka ab'esente baizire baatwahura, baatandika kukora abamwe n'abamwe, kwonka itwe turi aha kamigisirizo. Ow'ekitiinisa yebare, yebare waaba waatuhurira itwe nk'abantu baawe, Mukama akurinde, akwongyere ekisanja kandi akuhangaaze nk'oku waategyekire. Amiina. Omukuru w'eihanga ou Mukama yaatukwatize kandi owaatwebembeire gye omu bunaku bwawe, omu butegyeki bwawe, twakushemererwa ahabw'okuba okiriho kandi okiri omu pawa. N'amagingo ago oriyo nooza kwebembera ogundi murundi ekindi kisanja, twemerere kukuheereza akaruuru nk'abantu baawe abazaariirwe omu gavumenti yaawe. Kwonka abantu abari enyima yaawe abarikutuhekyera, abarikutukiza emikono, abaine esente zaabo, abaine obushoboorozi omu ngaro, abarimu Asafu, okatugarura aha itaka ryaitu erya Nshowe ery'eigomba, abantu baherize baagaruka baatuzibira kwombeka, turi omu ishwa kwonka babyaire ebibira byabo. Babyaire ebicoori. Asafu naagira ngu aine esente zirikwemariirira, ngu esente ze naabaasa kuzitwara miriyoni rushanju azite omu ofiisi ei araakunde, ei erikumushoboorokyera ei arikumanya ngu naadiiringa nayo, ngu neeza kumukorera, neeza kubingaho abantu abo. Ngu itwe abantu b'enyima titwine ebi turikumanya, ngu purezidenti ebi agambire tibyo, mbwenu nitukushaba ow'ekitiinisa purezidenti, ka turi abantu baawe, ka turi abaana baawe. Ka tuzaariirwe omu gavumenti yaawe, ka turi Abanya-Uganda, ka twine endangamuntu za Uganda, ka abazaire baitu ka tubaziikire Gomba, ebibira nibyo bituzibiire eky'okukora, ebicoori bituzibiire eky'okukora, abaana baitu bari omu ishwa, twena turi aho tushoboirwe. Mbwenu Purezidenti ow'ekitiinisa tugarure aha mataka gaitu nitukushaba abantu baije batusharire. Abantu abu watukwatsize tibarabaasize kwija kutusharira mataka. Ebibira biriho. Ebicoori biriho, Asafu atubereire Asafu, Kayihura atubereire Kayihura, abo n'abantu b'amaani baine esente zaabo ow'ekitiinisa, mbwenu noyenda ngu tukore ki itwe turi abantu baawe? Mbwenu reeba ensi oku yaabaire, ensi bakagitwara yoona, nibakoreramu ebyabo, itwe turi aha tushoboirwe, tubuzire ab'okuza. Twine abaana baitu, turi abantu nka rukumi na families zaitu, n'abazaire baitu abamwe abatakiri kwimuka, kwonka abo boona tukabata aheeru bari omu buduukaduuka ahabw'okubura ah'okuza. Purezidenti tukore tuta hati bariyo nibatuhiiga, n'aha ahu waagizire ngu tuze bariyo nibatuhiiga nibagamba ngu nibaza kutushangaho n'embundu zaabo bagure abantu b'abakongo abareete aha motoka ahabw'okuba baine sente, akagira ngu aine egutiya y'esente miriyoni 600 eki arikuzikozesa nizikikora. Ow'ekitiinisa bweza nikwo naazitwara omu ofiisi y'omukuru okwo nyowe eriguru tinkuhamanya nooreeba tinshomire ndi omuntu wa buriijo ndi ow'enyima itwe naatureeba nka baakasuru. Kwonka ow'ekitiinisa twaba nitukushaba ngu otugarurire obushoboorozi bugarukye omu ngaro zaawe nk'oku otuura nabwo. Na hati hariyo atuzibiire batuzibiire kuteera akaruuru. Nitube nitwenda kuteera akaruuru twine oburuuru bwaitu n'abaana baitu naki turi omu bantu rukumi. Kwonka ariyo naagira ngu titukuza kuteera ngu omu nshobe titukuza kwikirizibwa kuteera akaruuru. Ngu tugyende tugarukyeyo ahi twabaire turi omu buduukaduuka ngu tuze kubonabona. Weeza ow'ekitiinisa kihikire kandi niiwe waatugariireho. Yebare ahabw'okututamu amatsiko, kwonka amatsiko ku waatushuubiize kugaruka aha mataka gaitu, tukiri omu butundubaare, tukiri omu kwemereza omutima, tukiri omu kwirukanga, nituraara nitureeba, n'obutundubaare titukuburaaramu. Batuguriire abakongo, batyarize emihoro, batuguriire obushaari, baine ebihuuzo, babataireho sente y'okwija kutucwekyereza kutubinga aha mataka gaitu. Nk'oku tutuura nitubonabona n'erizooba na hati. Mbwenu nitukushaba Purezidenti, Mukama w'eihanga eri, omuzaire oyontsya boona, nitukweshengyereza ngu otute omu buteeka. Tutebeekanise otute omu buteeka. Enguzi eri ahaiguru, nibaita abanaku, abakaikuru abagurusi, abaana tibaakishoma, titwakigira ki turi. Turi empungi omu ihanga ryaitu, turi empungi omu nsi yaitu y'eigomba. Asafu, Kibuuka, Kaihura, Obedi menegya, Kaitare menegya, menegya w'okwotsya amaka g'abantu. Menegya, menegya ogwo ogwotsya ou batsinduka bakaha sente akotsya amaka akarya amabuzi akaita ente akagwisa akagwe ogwo niwe oyebembeire abakongo na Kibuuka. Bakiri kushoma titwine butooro kandi okatuheereza eitaka, eitaka eri watuhaire abu warikwatsize kurituheereza tibakarituhaga, abanyamuhanga bataahamu abo abaagihingire abaagihambire tinkumanya yaaba niiwe waabihaire tinkukimanya, mbwenu titwine butooro ahu turikuza batuteera, ahu turikuza batubinga, abaana baitu tibakiine butooro, tibakiine mashomero, amakanisa tigakiriho, eihanga riri aho tinyine eki ndaakore, ensi egi ndi omunya-Uganda. Turi Abanya-Uganda nk'oku turi aha, ku turikutandika nitugamba batuboiherera, ebicoori bitutungamiire, emiti etutungamiire, titwakiine butooro, amagara gaitu gari aha bunkenke, abanyamuhanga b'Abanyarwanda b'Abakongo bariyo nibatuteera bakwaitse emihoro bagityarize. Eizooba ri waagamba ri watwiha aha kishaayi, ku twagiire kuhika aha kishaayi twashanga kiijwire. Twashanga amahe nigakambura obuju bwaitu, pooriisi neekambura obuju bwaitu, abamwe bakabateera baamuga, abamwe bakabateera bari aha bitanda, titwine ky'okukora. Tuburaburiirwe, tuburaburiirwe Mukama waitu tuburaburiirwe. Eri ihanga n'eryawe, okarihamba ngu turituuremu, turihiirirwemu, turitungiremu, mbwenu hati tutoore hi? Naitwe empungi hati tucwekye Abakongo, Abakongo bacwekye ab'eihanga eri? Mukama akuheereze omugisha ahabw'okuba wampurira.